Социаллӑ тата психологи пулӑшӑвне кӳресси, ачасене шкулсенче тӳлевсӗр апат ҫитересси тата ытти те. Чӑваш Енре тулли мар мобилизацие лекнисен те, вӗсен ҫемйисене те пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпех икӗ эрне каялла республикӑри пур район-хулана та ҫыхӑнтарса тӑракан координаци центрне йӗркеленӗ. Мӗнлерех усӑ кӳрет вӑл тата унта епле майпа ҫитмелле? Кун ҫинчен тӗплӗнрех черетлӗ сюжетра пӗлӗпӗр. Ольга Петровна, мы к вам подойдем, хорошо? Ага. Всего доброго. Спасибо вам большое за доброту, за заботу. Ҫакнашкал шӑнкӑравсем координаци центрне кунсеренех килеҫҫӗ. Хальхинче ак Шупашкарта пурӑнакан Ольга Петровна пирӗн салтаксем валли ӑшӑ нускисем ҫыхса хатӗрленине пӗлтерчӗ. Вӗсене килсе илме ыйтрӗ. Ырӑ чунлӑ кинемейсене те, мобилизацие лекнӗ Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ҫемйисене те республикӑра йӗркеленӗ координаци центрӗнче пулӑшма яланах хавас. Районта ӗҫлекен координационный центрсемпе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ эпир. Пирӗн кашни кунах эпир пӗтӗм информацине хамӑр пата пуҫтаратпӑр. Мӗн чухлӗ ҫемье, мӗнпе вӗсем пулӑшу памалла вӗсене, мӗнле пулӑшусем панӑ. Кашни кун ҫавӑнпа эпир ӗҫлетпӗр. Кашни ҫемье ҫинех пирӗн халь социальный паспортсем хатӗрленӗ уже. Реестр пӗтӗм мобилизацине лекнӗ ҫемьесен реестр те пур пирӗн патра. Координаци центрӗ кӳрекен пулӑшупа кунсеренех вун-вун ҫын усӑ курать. Вӗсен йышӗнче Патӑрьел районӗнчи Степан Иванович та. Ӗҫе вырнаҫма пулӑшрӗҫ. Хамӑр ялти шкула охранником вырнаҫтарчӗҫ. Уже ӗҫлеме тытӑнтӑм ӗнтӗ кунта. Ҫак вӑхӑтрах кочегарӑм, операторӑм мана вӗрентеҫҫӗ, районтан пулӑшаҫҫӗ, бесплатный. Мобилизацие лекнӗ кил-йышсене хастар кинемейсем, экспресс-асаннесем те пулӑшаҫҫӗ. Татьяна Тихонова кӗмӗл волонтер, сӑмахран, пӗр ҫемьене ача пӑхма ҫӳрет. Ҫак ӗҫ уншӑн йывӑр мар, ҫапах та хӗрача амӑшӗшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртать вӑл. Координаци центрӗ кашни кунах ирхине 8 сехетрен пуҫласа 17 сехетчен ӗҫлет. Вӑл Шупашкар хулинче стрелоксен 324-мӗш дивизийӗн урамӗнче 21-мӗш А ҫуртра вырнаҫнӑ. Специалистсем патне 51 27 30 номерпе шӑнкӑравласа тухма та май пур. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков.